Os mai Clawdd Offa oedd y ffin rhwng dwy wlad ar un adeg, roedd terfyn llawer mwy naturiol yn arfer rhannu'r siroedd, sef Afon Tanat. Wrth iddi lifo ar ei thaith i ymuno ag Afon Tanat, mae Afon Rhaeadr yn serennu pan mae hi'n tasgu dros y dibyn i ffurfio Pistyll Rhaeadr. Chi 'di clywed am Saith Rhyfeddod Cymru? Wel, mae yy chwech ohonyn nhw yn yr hen Sir Fflint a Dinbych yn y Gogledd Ddwyrain, ond y gore ohonyn nhw, wrth gwrs, ydi yy hwn yn fama. Yn i weld, ie? Dyma fo. Waw! Sa rai swyddogion yn ddadle nad hon ydi'r single drop fwyaf yng Nghymru. Afonydd serth 'di'r lleill 'de, yn crasio lawr. A ma' a'r amrywiaeth trwy'r tymhorau, mae'n mynd yn eitha main yn yr haf. Ar gaeau caled, fe rewith yn gorn. Beth yw enw yr afon fel mae'n disgyn i lawr fan hyn te? Wrth iddo ddod o'r Berwyn at Ben y Pistyll, afon Disgynfa. Ond unwaith mae 'di crasio i'r gwilod, Afon Rhaeadr 'dan ni'n ei alw o. Ie. Ond mae'r afon yy Disgynfa ag a'r afon Rhaeadr yma yn ffin pwysig iawn yn hanesyddol. Oherwydd ar un cyfnod pan rhannwyd yr hen Bowys yn ddau rhwng Powys Wenwynwyn, sef yn y bôn yy hen Sir Drefaldwyn, a Powys Fadog, sef Sir Ddinbych ac i fyny. Hwn oedd y ffin, yr Afon Rhaeadr yn fan hyn. A ma'r Afon Rhaeadr yn dod lawr trwy'r pentre Llanrhaeadr ym Mochnant a at yr Afon Tanat yn fama. Yr Tanat yn mynd mwy na lai o'r gorllewin i'r dwyrain a mae o'n llyncu dŵr o dwsin o afonydd eryll, y Parog, y Nant Ewin, Afon Eirth, Afon Iwrch, Afon Rhaeadr, Afon Lleiriog, Afon Cynllaith, Ogau a Sgwennant, a ma'r dyfroedd yna gyd yn llifo mewn i'r Tanat. Felly, wrth edrych nawr ar y dyffryn te felly, mae'n bosib gweld yr yy llinelle contour fan hyn yn dangos fod 'na ucheldiroedd bob ochor. Mae'n ardal fynyddig iawn, cymoedd dwfn a serth ar ei hochrau de a copaon reit uchel de.